Acara manjanguak Mak Datuak Mulie yang alah maningga kapatang jam 12 lewat saparampek di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Padang Panjang. Di rumah duka di Balai 1 Paninjauan. Mak Datuak Mulie merupakan mamak suku Koto Padang Tangah, di bawah Payuang Panji Angku Datuak Rangkai Nan Mulie. Angku Datuak Rangkai Mulie, Padang Tangah. Di nan capek dulu, malah siang bahari, tarang babulan, kok barek, kok bapikir ringan dari dia. Di nan lambek tu kamudian, kami sinari di ateh sini.